Bog, Eh, Pade warungnya apa ya? Kagak buka-buka. Kan gua lapar banget ini. Pengen makan. Oh iya, lu udah lapar nih. Tadi padanya udah lama, udah 2 bulan. Oh, udah 2 bulan. Iya. Apa ya? Dia kagak buka ya? Anaknya sakit. Oh, anaknya sakit. Iya. Udah 2 bulan. Oh, 2 bulan, iya. Iya. Lu nggak ada obyekan, udah lama banget ini gua kagak megang duit pisan. Sama, gue udah ambil job juga. Nanti job, ente ikut ane. Bener, Bog. Ajak gua kalau ada job. Lu mah kan Iya. gitu. Bohong pisan sama gua, kagak Iya, serius. mau sendiri bae nyari kerjaannya. Iya, gue janji. Bener lu. Bener. Awas lu kalau kagak bener lu. Mudah-mudahan aja hari ini kita dapat job ya. Amin. Buat makan, Nah, buat nganin perut nih. Betul, udah lapar nih. Iya, lu tahu aja emang kalau lapar mah. Ah, dadak bae lagi dah. Besok anak gua sekolah. Gimana ya? Kagak hidup mau hidup-hidup. Lah, kagak mau hidup-hidup. Bensin banyak padahal mah. Ngapain mau motor ya? Hah, dah, jauh banget lagi. Mana bengkel jauh. Oh no! Ah, lah. Lah, kebetulan nih. Eh, lu pada ngapain? Lagi pada nongkrong nih di sini. Kenapa motor mogok? Nyari bengkel di mana ya? Udah malam begini ya? Bengkel di mana? Di sana ke depan Aura Indah. Jauh banget, capek banget gue dorong-dorong lah. Motor mogok kenapa? Gua gak tahu, tiba-tiba lagi di tanjakan lagi, mati. Brebek-brebek ya? Nah, begitu lu tahu. Iya, bener juga motornya. Dia mah bisa ini. Emang dia bisa? Bisa. Yakin lu? Serius, bos. Daripada ke bengkel, men lu beda yang ngerjain motor gua. Ya udah. Ya, bener lu bisa lo. Bener. Gua tinggal ya, gua buru-buru nih beli pulsa. Iya. Gua mau Siap, nelfon ke siap. Jawa. Bener nih ya? Bener. Gua tinggal sini nih. Iya. Lu bawa ke rumah lu ya? Iya, Jangan siap, kagak. Udah ya, gua taruh sini ya. Gua Iya. Di kota dulu beli pulsa. Bog, Eh, kita dapat obyekan lagi tuh. oh iya motor. Iya. Ambil sini. Ya, gua ambil ya. Ya udah. Ya. Bog, emang lu bisa ini bongkar motor ini? Bisa. Bener lu? Bener. Kita bongkar aja. Oke dah. Ya udah, ayo. Dah, sini. Kita bongkar aja. Ente bantu gua motor. Oke. Bener, eh. Iya. Eh, kita Yakin masuk. apa lu? Eh, Bisa ada yakin apa? apa? Lu bisa danain motor ini? Udah, bisa. Kita masuk aja motor ah. Ya udah yuk. Ente tunggu sini ya. Iya. Ana ambil ayat dulu ya. Oke. Oke. Kita bongkar lagi. Mau ya, kunci kunci. Iya. Ayo bongkar bongkar bongkar. Bug, ini karburatornya kali Bug ya, apa-apa gitu. Kok kagak hidup kita sela-sela ya, Bug? Ini karburatornya. Oh, karburatornya. Ini kita bongkar dulu. Oke, Businya atau habis mogok mogok ya. kena ke air banjir. Oh iya iya dah. Ini busi nih, busi banjir nih nonnya. Sepi banget. Ini bocah pada kemana ya? Woi, Apaan, Bak? pada ngapain lo? Lagi motor mogok. Motor siapa ini? Si Pacet. Kayak ngerti bae lo. Bongkar Iya, bodinya serius. Doang, mesinnya. Eh, kayak ngerti bae lo. Emang lo bisa? Bisa, kecil. Ya, sombong lu. Serius. Ini mah motor bukannya maju malah mundur yang ada kalau lu yang benerin mah. Nah, ntar bisa. Ya udah dah, ah, bodo ah, gua tinggal lah. Ah, tambah amat tuh. Udah sudah apa belum nih bocah ya? Gue capek banget ah. Belum udah sudah. Ujuk buset, motor gue diapain ditelanjangin begini? Kagak beneran, Bos. Lu bisa apa kagak sih? Motor orang larangin. Mana ini, Bu, motor orang sampai bisa begini? Ujuk buseng deh. Udah bingung lah. Aduh. Ya Allah, dah ini gimana ini bocah? Iya sih.